Querida Clotilde, supongo en tu poder mis cartas y telegrama. Llevo con hoy 2 días sin hacer nada, pero mañana rompemos el fuego. Esto tiene lo que yo deseo y más. Y si tú vieras lo que yo tengo delante de mi casita, no encontrarías palabras para enaltecerlo. Yo enmudezco de la emoción que aún me domina. Imagínate que mi casa está situada en el mismo Mónaco. Esto es toda una locura, un sueño, el mismo efecto que si viviera dentro del mar y a bordo de un gran buque. Qué mal hiciste en no venir. Serías tan feliz. ¿Gozarías tanto? Es el sitio que soñé siempre. Mar y montaña. Pero qué mar. Nosotros los que vivimos meses en Valencia no podemos tener idea justa de esta grandiosa naturaleza. El Cabo de San Antonio es otra maravilla. Un monumento de color rojizo, enorme, inmenso, y un color en las aguas de una limpieza y un verde brillante. Una esmeralda colosal, y enfadado creo sea un acabose. Desde mi alcoba veré Dios mediante mañana una masa azul, Ibiza. El Cabo de San Antonio y de San Martín. En fin, querida mía, si estuvieras, gozarías. Me voy a dormir. No puedo más. Me rinde el cansancio. Tanto he andado y el venir montado en borrico me proporcionó unas agujetas que no puedo mover las piernas. Un beso y buenas noches. Buen día. He dormido bien y ya no me duele nada. He visto salir el sol rojo. El mar está magnífico. Ya no sé cómo decirlo. Aquí vivo solo con un criado que me proporcionó un señor muy amable del pueblo. La casa pequeña pero muy bonita. Es solo para mí. La he alquilado para estos días que necesite hacer mis estudios. Pues Javi está a unos 15 minutos del mar. Estoy muy obsequiado. Parece que esté entre gente que me conozca de tiempo. Ayer no me dejaron hacer nada, pero acompañado por la plana mayor visitamos todo el pueblo. Tiene una iglesia gótica completa, mejor que la catedral de esa, digna de estudiarse, y algunas cosillas más interesantes. El pueblo recuerda con mejor color cosas de Toledo y tiene un conjunto el aspecto de estar viviendo en pleno siglo XVII. Adiós, me voy a trabajar. Dirígeme las cartas al señor Julio Cruañes, suplicada. Besos a los chicos y muchos de tu Joaquín.